Áo ăn đâu với. Thả đi, thả đi, thả đi. ꞌNọng téng quay ai. Hên, ꞌcọ đé ꞌnớ hên ꞌnớ ꞌnớ. Hên à? Hên, hên mết. Hên ꞌquá. Ôi, ꞌnhắng ꞌmí phủ ꞌnưng hên. Sắt nó ꞌnọi ꞌnọi đé téng hên. ꞌNhắng, hắt ắp bẻm ꞌná phung ꞌnị ꞌnọi ꞌnưng. Đươn ꞌhêng báu hên báu bớn đảy ké. Xe đầu tiên đấy. Báu hên nả chảu. Báu hên nả chảu, sắt pay ꞌnớ ꞌnọi ꞌmới sau nả. Đảy đó, đảy đó. Đảy đó. Quay đó hết con nả. Đảy đó, đảy đó. Đi đó. ꞌMá hên ꞌpứng ꞌnọng ꞌcứ ꞌmướng Theng, ꞌcốn khăn ꞌcốn chăn, ái chảu có ꞌnhé ꞌvái ꞌnọ. Ăn ꞌnị nả, đang bun păn nả. Ái ꞌmứng hao ꞌva ꞌchí đón tát bản, đếc ꞌnọi đón ꞌtưa ꞌmắn pên thôi ꞌchí đé ái ꞌmới ꞌnọ. Ta ꞌva pên báu pên ꞌnị ꞌmới ꞌnọng cu ꞌcọ ꞌnhá đón hua nả, chắng é ꞌnớ ꞌnọ. Ăn ꞌva nả, báu ꞌhụ ꞌchí so é phiến bản, ꞌchí ꞌnị bun păn nả. Ăn ꞌva ꞌlốm pắt khảu bó chăn ꞌmá ꞌmới điêu đo ꞌmới, ꞌhặc ới khăn ꞌlám phaư tá chăn piu tảu ꞌmá ới đé ꞌhặc ới ꞌnọ. ꞌLốm pắt khảu khăn chắng piu ꞌlống ꞌnị ꞌhặc ới, piu ꞌlống tốc tung đủ. Nảu ꞌchu pay đé ꞌmía khuôn khảu ꞌmá đé ꞌnọng lả ái ới. Ăn ꞌva phắc pay đé ái ꞌchí so tung phủ cón ꞌnị đé ꞌnọng ái ꞌnị. ꞌChu lả ꞌnọi pay ái ꞌchí so tung pay, tung pay nẳng. Tua ꞌpéng ꞌtay cay ꞌnhá lả săng đé, ái ꞌmứng ꞌchí đón ꞌpá nẳng, đếc ꞌnọi phua lả, ꞌcọ ꞌnhá au khoản phá thân hua ái ꞌnớ, đa ꞌnọng lả ái ꞌnớ. Ăn ꞌnị tổn bó khắp ꞌmướng Theng ꞌcọ ꞌmới đé ꞌhặc ới, khuang bó teng bó cai đin phủ. ꞌChu lả ꞌnọi chăn cứng cắm lảu ꞌcọ ꞌmá đé ꞌnọng lả ái ới. Ái ới, ꞌchí so khắm khó ꞌhuôm ꞌpé đé, ꞌhặc ới, ꞌchí so ꞌchí se ꞌhuôm lả. Au số ải ꞌlẹo ꞌva ꞌchái ꞌchạ báu dản, siết số bun ꞌluống, sia ꞌnị ꞌnọng lả, đa ꞌnọng ꞌcốn ꞌnưng chaư điêu ꞌnớ ꞌna. Tổ chức diễn ra chương trình giao lưu nghệ liên hoan quần chúng tại sân khấu biểu diễn tại khu di tích. Xin mời các đội văn nghệ, chúng ta có tiết mục trong buổi sáng ngày hôm nay, chúng ta sẽ chuẩn bị. Và xin mời các bậc phụ huynh chúng ta vui lòng đưa các bạn nhỏ đang vui chơi ở khu vực phía trên sân khấu. Và chúng ta sẽ di chuyển xuống phía dưới để nhường lại sân khấu này cho các đội văn nghệ chúng ta sẽ tham gia biểu diễn ạ. Và xin mời các bậc phụ huynh sẽ đưa các bạn nhỏ xuống khu vực phía dưới để nhường lại sân khấu cho các tiết mục biểu diễn. Một lần nữa xin được trân trọng thông báo và trân trọng cảm ơn. Tó ꞌnhính chăn chảu, ꞌlụk ꞌphạ uôn phóng ái pay ꞌnớ ꞌnọng lả ái ꞌnớ. pên ꞌcốn ꞌchư ꞌtếng ꞌmôn pên lông, ꞌchư ꞌcốn công pên cóp pên ta. Chắng ꞌmá chuốp lai a, đa ꞌnọng ꞌnhính ꞌcốn khăn, ăn ꞌva lả ꞌmự ꞌnị ꞌchí ꞌlứm ꞌnhá pay ꞌhướn ꞌtẹ lo bun ꞌpắn a. ꞌVa ái chắng ꞌva lả ꞌhặc ới, ꞌdệt ꞌcốn pên ꞌhướn chaư, đồng ngăn ꞌcọ ꞌnhắng tẳng. Té ꞌnứ ꞌnọng ꞌhặc ới, ꞌpơng saư nẳng. ꞌNứ ꞌva ꞌphạ ꞌtếng tón đi ꞌcốn, ꞌdệt ꞌcốn ꞌháu ꞌmá tai hảư ꞌmí ꞌchư ꞌcọ, ái ꞌcọ ꞌva ꞌnọ. Chắng ꞌmá ꞌcọ ꞌnhó nẳng phướng ꞌnị, chắng ꞌmá ỉn sủ, chắng ꞌmá chuốp căn ꞌcọ lo bun ꞌpắn a. Ăn ꞌva ꞌnhính ꞌphạ ô saư, đa ꞌcoi ꞌpá ꞌvạy ꞌquám lửa, ái ái ꞌhặc ới, sửa ꞌpa sảo, hơng ꞌmự ꞌcoi khăn tón ꞌquám sương ái ꞌnớ ꞌnọng lả ái ꞌnớ. Ú, song sam khót đi. Chuẩn bị rồi đấy. Ú, song sam khót đi. Chuẩn bị xe rồi đấy. Chuẩn bị rồi đấy. Ôi, chắng ꞌmá sương ꞌcứn đê ꞌnọng lả ái ới, lăng ꞌtố ꞌpi ới ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ꞌhặc ới, khay ꞌnị sa ꞌtưa ꞌva, sa ꞌtưa căn đê, ꞌpi ꞌhặc ới, ꞌpôn sương phaư đé hả ꞌnọ. San ꞌtưa ꞌva, san báng căn đê, ꞌpi ꞌhặc ới, chaư điêu ꞌnhính ới. Ôi, chắng ꞌmá sương ꞌcứn đê. Ôi, hưng ꞌmá ꞌnán khuôn ꞌnhính đô, chắng đảy đông ꞌhướn ꞌmá ỉn, chắng đảy đô ꞌmá ỉn théng phủ, ꞌmự ꞌnị ꞌnị ꞌmuôn ꞌnớ chaư căn ꞌnị, ꞌmua đao hả. Vâng, kính thưa đại biểu quý vị, từ di tích lịch sử văn hóa thành Tả Phủ, xin được mời chào đón sự hiện diện của các quý vị đại biểu các tỉnh khách quý cùng toàn thể nhân dân và du khách đến với chương trình Liên hoan nghệ thuật quần chúng trong khuôn khổ lễ hội Đền Hoàng Công Chiếng 2026. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, liên hoan nghệ thuật quần chúng trong khuôn khổ lễ hội Đền Hoàng là một hoạt động ý nghĩa với sự tham gia của các đơn vị trong và ngoài tỉnh. Chắng ꞌmá ꞌmuôn ꞌmúa ꞌcứn bái đé sương dọn, ꞌmá bái điêu đo bến ꞌhướn ꞌhặc ới, lăng ꞌtố ꞌpi ới. Cùng với đó thì một lần nữa ban tổ chức xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện đông đảo của các đoàn văn nghệ, đặc biệt xin được trân trọng cảm ơn đông đảo nhân dân và du khách đã đến với Thái Lan. Ăn ꞌva sa tiếng pay tổng, ꞌlụk ꞌva ꞌtáng ꞌhịt lai ải, kéng ꞌnọng ꞌva. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, kính mời sẽ đánh giá toàn diện cho các hoạt động tham gia hoạt động văn nghệ quần chúng trong buổi sáng, buổi chiều và buổi tối hôm nay. Ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu thành phần ban giám khảo. Trân trọng giới thiệu cùng toàn thể quý vị ông Lê Duy Hưng, trưởng phòng văn hóa xã hội, trưởng ban giám khảo, đến tài thể hiện cho mình. Trân trọng giới thiệu ông Tăng Minh Hiển, phó giám đốc trung tâm dịch vụ tổng hợp, phó trưởng ban. Trân trọng giới thiệu bà Lò Thị Quý, phó chủ tịch hội Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã, kiêm chủ tịch Hội Phụ nữ xã Khai Ngạn, thành viên. Trân trọng giới thiệu bà Trần Thị Liễu, đến từ Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Điện Biên, thành viên. Và một lần nữa, ban tổ chức và cùng với tất cả các đoàn xin được trân trọng cảm ơn ban giám khảo, ban giám khảo sẽ quan tâm và đánh giá và quý vị khán giả, chúng tôi xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị sẽ cùng đến với phần tham gia đầu tiên của xã Chúng ta Ơi, sương cơn đế hák ơi ꞌnọ. Suốt phủ bản phủ ꞌnọng ꞌhẹn ꞌnặm ꞌlới. Nhất là người lớn ngay từ ngàn năm qua đã viết nên vô vàn huyền thoại. Về nơi đây để nghe âm thanh mường ꞌlăng vọng về trong từng nhịp sóng sông Đà, lắng nghe núi sông kể chuyện. Ôi, chắng ꞌmá ꞌmuôn cơn đế ꞌnọng ꞌhặc lả, ta đứa sam ꞌlớn ꞌpi ơi ꞌnọ. Ôi, chắng ꞌmá ꞌmuôn ꞌmúa cơn máư đế sương dọn, ꞌmá máư cơn đế ꞌnọng ái ơi. Ôi, so tắc cháo, ꞌpứng ꞌnọng ꞌnớ, hảo hẳn ꞌnớ. Cảm ơn ạ, cảm ơn ꞌsúm ꞌnọng ꞌnớ, ꞌcoi share ꞌmắn chăn ꞌnớ. Share ꞌmắn chăn mẳn ꞌdịn ꞌnớ. Khánh Vy ꞌnớ. Kin sôm ꞌháu ꞌcọ ꞌhuôm bó cưa căn đó đế ꞌhặc ơi, khí ꞌhứa ꞌhuôm ta bải. Ăn ꞌva ải kéng ꞌnọng ꞌhuôm pú hố điêu thôi bới ꞌnọ.